Tzolok sa' li Santil Hu anaqwan. Jun sahil ch'oolejil cho'q aawe sa' laak'ulb'al jun k'amok wi' chik sa' li tzolok a'in. Li xjolomil li qatzolom chiru li kutan anaqwan naxye qe chi jo'ka'in, K'aru neke'xb'aanu li kamenaq? Re xsumenkil li patz'ok a'in nawataw xyaab'asinkil li hu Eclesiastés capítulo 9 ut versículo 5. Li yo'yookeb' neke'xnaw naq te'kamq, a'ut li kamenaqeb' maak'a' neke'xnaw, ut maak'a' neke'royb'eni moko patz'jeleb' ta chik. Sa' li Raatin li qaYos naqataw naab'al chik li raqal li nankoxtenq'a chi xsumenkil li patz'ok a'in. Jo' naxye li hu Job capítulo 3 ut versículo 13, naxch'olob' chiqu naq eb' li kamenaqeb' xe'ilan, yookeb' chi wark, yookeb' chi hilank, maak'a' chik neke'xb'aanu. Jo'kan naxye qe li hu Job capítulo 3 ut versículo 13. Li hu Salmos 115, 17 naxye qe, Ink'a' chik neke'xloq'oni ru li Dios, xe'kana chi ch'anch'o aran. Chan naq naxye qe li hu Salmos 115 ut versículo 17. Li hu Salmos 146, versículo 4 naxye qe naq ink'a' chik neke'k'a'uxlak, chan naq naxye. Li hu Eclesiastes capítulo 9, versículo 5, li xqak'e chaq reetalil sa' xtiklajik xye qe naq maak'a' chik neke'xnaw. Li hu Eclesiastes capítulo 9, versículo 10 naxye qe, ink'a' chik neke'trab'ajik, chan naq naxye li versículo 10. Ink'a' chik neke'tzolok, maak'a' chik neke'xb'aanu arin. K'a' ta chik ru li nab'aanumank rub'el li saq'e a'in maak'a' chik neke'xb'aanu, chan naq naxye qe li hu Eclesiastes 9:10. Ut li hu Eclesiastes 9:6 naxye qe chi jo'ka'in, Ink'a' chik neke'rahok, chi moko xik' neke'ilok, ink'a' chik neke'kaqalik, chi moko neke'okenk rik'in li na'uxmank arin sa' ruuchich'och', ak xraqe'k chixjunil a'an, chan. K'e b'i reetal, jo'ka'in xe'kana eb' li xe'kam, maak'a' chik neke'xb'aanu. K'a' ta chik ru li te'xb'aanu xe'kam chikan. Maak'a' chik k'a'uxlak, maak'a' chik aatinak, maak'a' chik b'eek, maak'a' chik k'anjelak, maak'a' chik kaqalik, maak'a' chik rahok, maak'a' chik neke'xnaw. Aran xraqe' chixjunil. Sa' ch'anch'o ut sa' q'oqyink nakana li xtib'eleb' li xch'och'el xsululel ut aran xraqe'. Xe'kana chi wark, chan. Jun wark li te'aj naq te'rab'i li xyaab' li xkux li Kristo Jesus naq tol'elq sa' li xkab' xk'ulunik. Ab'anan, wi ink'a' xe'kamk sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus, jun kamk, kamk chi junajwa xe'xk'ul. Jo'kan naq li Santil Hu naxk'ut chiqu naq li kamk a'an jun wark, b'arwi' too'ajq wi' jun kutan ka'ajwi' rik'in rab'inkil li xyaab' li xkux li Kristo Jesus. Jo' naxye qe li hu Juan capítulo 11, versículos 11 toj sa' li 14. Chirix chik a'an kixye wi' chik laj Lázaro li qamiiw yo chi wark, ab'an xik we chi rajsinkil, kixye ut re xb'aaneb' li xtzolom, Qaawa', wi yo chi wark, taak'iraaq. Li Jesus a' li xkamik kixye reheb', a'ut eb' a'an ke'xk'oxla naq a' li hilank li naxk'e li wark kixye. Toj naq li Jesus ki'aatinak chi ch'olch'o ru, laj Lázaro kamenaq chik. K'e reetal, li Kristo Jesus kixjuntaq'eeta li kamk rik'in li wark. Ab'anan, jo' naq kirajsi laj Lázaro jun kutan sa' li xkab' xk'ulunik, toxrajsi ajwi' li xyaab' li xkux. Naq jun li poyanam nakam at inamigo, naxmutz' li ru, aran xsach. Us ta truuq traj qaye, jun mil chihab' chikan rokikeb' sa' li muqleb'aal, jo' naq tojo' oob' po rokikeb' sa' li muqleb'aal, a'aneb' xe'kam, aran xe'laj xe'oso'. Ab'anan, naq tol'elq li Kristo Jesus, ka'ajwi' aran ut ka'ajwi' aran naru naqaye naq chixjunil li jo'k'ihal li xe'kam rik'in li xpaab'aal k'ojk'o rik'in li Kristo Jesus, te'sutq'iiq wi' chik sa' li yu'am rik'in lix wankil li Kristo Jesus. Ma nakawataw wakliik wi' chik xka'sutil jun kutan? Artes laa yu'am re li Kristo Jesus. Li Dios chosob'tesinq aawe, tatkoyb'eni sa' jun chik li qatzolb'al.